atu bele fó suporta ba juventude sira atu bele kontente liután. Depois de nia hetan tiha ona mellhor, hanesan ne'e terbaik, hanesan ne'e mak nia foin bele partisipa iha. Partisipa, ami no mós sai hanesan ekipa ida ho Lita Gallery Model Management ba tinan ida. Ba tinan ida. Sin. Tinan ida no atividades durante Lita Gallery halo tinan ida wainhira sira servisu hamutuk, sira mós sei kolabora nafatin ho Lita Gallery. Ita mós presiza hatene, ida kolabora oin ho Lita Gallery durante tinan ida ne'e, nia jestaun ne'e oinsá, jestaun ba ema ho nia penampilan. Momentu season primeiru nian, ami konsege rekruta model na'in 10. Oke. Sira sempre hetan servisu ne'ebé mak ami sempre fó, karik iha servisu ruma, hanesan eventu ruma, sira sempre hetan, la barak, maibé ami fó hanesan rekoñese para transporte nian. Sin. Entaun, ida-ne'e sira sente hanesan kontente tebes. Durante tinan ida? Durante tinan ida. Oke. Sira na'in 10, no iha servisu ne'ebé mak ami presiza halo hamutuk, maske em termos rai-liur no mós rai-laran. Oke. Entaun, sira kolabora ami durante tinan ida ne'e, sira aprende buat barak no sira konsege hetan sira-nia mundu. Oke. Iha fashion nian, iha hamutuk ho ami tinan ida. Tanba, infelizmente, mai ha'u, ha'u gosta fahe hela esperiénsia. Atu nune'e, wainhira imi remata iha ha'u, imi sempre hanoin beibeik. Wainhira ami atividade sira-ne'e, ami bá halo ida-ne'e, ami halo ida-ne'ebá, ami dirije ida-ne'e, ami organiza ida-ne'e. Entaun, ne'e sai hanesan fatór importante ida ba labarik sira. Sira na'in 10. Sira na'in 10. Sai icon ona ba. Sira na'in 10 sai icon ba Lita Gallery iha 2022. 22 ne'e. Entaun, iha tama mai 2023, ami halo fila fali selesaun. Ida ne'ebé maka ami presiza husik ona, no ida ne'ebé maka sira na'in 10 ne'e. Sin. Oke. Ida ne'ebé maka ami presiza husik ona. No mós ida ne'ebé maka ami presiza mantein nafatin. Oke. Sin, ida ne'ebé maka mantein nafatin maka sira na'in hitu. Orsida ba season 2 nian maka sei kompleta hamutuk fali, fali na'in hitu, hodi hala'o fali servisu ba iha 2023. Oke. Na'in hitu ne'e selesionadu tiha ona? Selesionadu tiha ona. Oh, selesionadu. No mantein nafatin, sei aumenta tan sira-nia kontratu ba tinan oin. Ba tinan ida tan. Ba tinan ida tan, hamutuk ho season 2. Oke. Signifika se ba karik fashion show iha NTT ne'e, na'in 10. Sira na'in hitu, sin. Tuan. Oke. Ha'u fila fali ba ida ohin, minat husi jerasaun foun sira atu bele mai iha mundu model. Saida mak ita konsege nota bainhira ita halo season primeiru ne'e? Era ida agora ema barak hakarak expose, ema barak hakarak koñese, ema barak hakarak hatudu sira-nia an, sira-nia karreira. Entaun, barak maka, joven barak maka iha talentu ba área ida-ne'e. Hanesan sira hatene foto ne'ebé mak furak, sira bele halo foto ida ne'ebé mak furak, sira bele la'o uza roupa ne'ebé mak furak. Entaun, ida-ne'e ita bele haree katak wainhira ami loke oportunidade ida-ne'e, ema barak mai rejistu. Ida-ne'e hatudu ona katak ema minat barak, oportunidade mak la iha. Oportunidade mak la iha. Entaun, ida-ne'e mak ami konsege atu bele aplika liután iha tinan-tinan, atu bele iha mudansa. La'ós de'it na'in 10 ita kontinua nafatin ba oin, lae. Ita husik fila fali na'in 10 ne'e, ita kaer ida ne'ebé mak di'ak no importante, ita husik sira seluk no fó oportunidade fila fali ba foun sira atu bele hamutuk. Entaun, wainhira season 2 ho season 1 la iha diskriminasaun ka, la iha dehan ami mak uluk ka imi mak ikus, lae. Hotu-hotu hanesan, ba servisu ba tinan ida. Ida ne'ebé mak di'ak kontinua, ida ne'ebé mak la di'ak bele sai. Ita bele konkluzaun ida katak ema barak gosta atu tama iha mundu model, maibé palku mak mínimu loos atu sira partisipa. Iha season primeiru ne'e iha ema na'in hira mak partisipa? Season primeiru momentu ami halo rejistrasaun, se ami konsege hetan 50 e tal membru, no ami elimina to'o hetan de'it 10. 10 ne'ebé mak kualidade no servisu hamutuk ho ami tinan ida. Ida-ne'e, molok sira partisipa iha kompetisaun ne'e, sira tuir tiha formasaun ruma? Sira tuir formasaun, sira aprende buat barak ser modelu ne'ebé mak di'ak. Ida-ne'e maka ita presiza aplika ba labarik sira, joven sira. Se hafoin de season segundu mai, iha na'in 10, iha planu ruma, por ezemplu, bele fó oportunidade sira atu tuir formasaun ba formadór, hanesan ne'e? Ida-ne'e mak ha'u tenke ko'alia uitoan. Tanba bainhira ita alunus ka estudante ida bá rejistu, kuandu bainhira sira la liu, sira sente triste. Hanesan mós fashion industry. Ami bá tuir kompetisaun ida ne'ebá para ami bele sai icon ka modelu hodi bele servisu liu iha galeria, maibé ami la liu. Entaun, sira ne'ebé mak la tama iha top 10 ba atu sai membru Lita Gallery Season 2, sira ne'e mak sei hetan oportunidade primeiru ba formasaun. Oh, formasaun. Atu nune'e, ami lakon ona, ami la sai membru ba LGMM, maibé ami hetan ne'e tempu, oportunidade hodi tuir formasaun ne'e para bele aumenta liután ami-nia kapasidade iha área modeling nian, para tinan oin loke ami sei bele tuir nafatin. Oke. Ida-ne'e ita realiza tiha ona ou? Ida-ne'e iha planu ne'ebé mak hamutuk ho LGMM Season 2. Oke, Season 2 kuandu ne'ebé mak liu, tama iha LGMM Season 2, ida ne'ebé mak la liu, tenke tuir formasaun. Formasaun. Oke, ha'u hanoin ida-ne'e etapa ida di'ak ba performa ba Lita Gallery. No mós karik ema barak bele koñese ha'u katak se ha'u tama iha season sira Lita Gallery nia ikus ne'e, ha'u pasti hetan oportunidade seluk ba formasaun. Se ita ko'alia kona-ba problema seluk, problema em geral, kona-ba fashion show, ita nota problema ruma iha kolega sira senior sira to'o ita, saida mak sai dezafiu ba sira, mundu ida-ne'e, mundu modeling. Durante ne'e, ha'u rona advice barak husi designer senior sira, durante ne'e la iha problema uitoan sobre fashion industry model nian. Só ke ita presiza maka oinsá ita bele lori labarik sira iha mentalidade ne'ebé mak di'ak no maduru iha área fashion nian. Labarik barak iha talentu maibé seidauk kadi atu bele sai profisionál di'ak liután. Mental ne'e iha, sira-nia mental dixiplina ka? Seidauk lori iha mundu ida-ne'e. Sira ser modelu maibé iha ambiente baibain la hanesan ida-ne'e. Bainhira ó lori produsaun ida, ne'e mós hanesan ami-nia senior sira barak sempre hanorin. Ó, kuandu bainhira servisu hamutuk ho ajénsia, ó tenke ser profisionál. Ó-nia hahalok tenke di'ak. Atu nune'e iha públiku bele hatene. Oi, ema ne'e kaer marka ida ne'ebá, maibé nia abilidade ladún di'ak, nia hahalok ladún di'ak. Ida-ne'e mak ita presiza lori labarik sira-nia mentalidade ba iha área ida-ne'e. Ser modelu, ser kualidade. Ne'e mak ha'u hatene no ha'u haree fashion designer iha Timor laran ho maun mana senior sira, sira implementa ida-ne'e. Icon ida ne'ebé mak ho servisu sira, sira tenke ser mai ho kualidade. Em termos de kapasidade intelektuál, no mós hahalok mós. Ida-ne'e mak importante ser modelu ida. Ha'u bele isin di'ak maibé ha'u-nia hahalok ladún di'ak, iha públiku haree ladún di'ak, ne'e ladún furak. Signifika la'ós karakter ne'ebé ita tenke hatudu iha fashion grupu ne'e nia laran, maibé iha komunidade mós. Komunidade mós. Ne'e signifika katak ó lori ona produtu ne'e, no mós produtu ne'e, nia nilai mós tun, nia valór mós tun. Ida-ne'e mak durante ne'e ha'u aprende barak husi rai liur, no mós husi senior sira-nia hanorin. Oh, ita atu dehan katak, por ezemplu, se nia hatais durante ita ho nia iha tempu ba kompetisaun, ita sira entre kursu badak ida, depois kuandu sira tuir ona kompetisaun, bainhira sira iha komunidade, sira tenke mosu ho estilu hatais hanesan ema model, ita atu dehan hanesan ne'e. Ita hanesan ha'u hatete ona, estilu hatais, haree ba ita-nia an. Ita ho hahalok ne'ebé mak di'ak, ita-nia an ne'ebé mak loos, ita-nia hatais mós tuir ida-ne'e. La'ós tanba ha'u model ona, ha'u tenke ser hatais hanesan model, maske ambiente la simu, lae. Entaun, signifika katak, bainhira produsaun ida ha'u lori, ha'u-nia atitude mós hatudu ho di'ak. Atu nune'e, ha'u iha liur sai hanesan, ha'u iha ajénsia nia laran, ha'u hanesan model ida. Ha'u uza hela brand ne'ebé maka ema barak koñese. Entaun, i sai ba liur ha'u tuda malu fali. Ne'e signifika katak, ei, iha televizaun ita haree nia uza produtu di'ak ida, mas iha liur nia ambiente, nia tuda malu, nia oho ema. Ita haree katak ida-ne'e mentalidade juventude ne'ebé mak hatún marka ninia kualidade. Ida-ne'e maka durante ne'e ha'u apaña. Bainhira ó atu servisu hamutuk ho ha'u, iha ha'u-nia marka, ha'u-nia ajénsia, ó presiza hadi'a uluk ó-nia mentalidade no ó-nia hahalok. Atu nune'e, ó lori ha'u-nia merkadu mós la'o di'ak. Nia marka, nia lori marka ida-ne'e, maibé iha liur nia hahalok ladún di'ak. Ne'e signifika katak psikolojikamente ó hatún ha'u-nia naran. Hatún ha'u-nia naran. Tanba ida-ne'e maka presiza aplika beibeik ba juventude sira ne'ebé maka hamutuk ho ami iha área fashion nian. Ida-ne'e iha Lita Gallery Fashion akontese? Akontese. Ha'u sempre eziste, ha'u sempre, ida-ne'e Pilár importante no sira asina kontratu ne'e laran. Ami la rona, halo problema ruma iha liur. Ne'e fora husi kedas ami-nia ajénsia. Signifika nia sansaun ne'e todan kedas ba ita. Sin, sin. Por ezemplu, sira na'in 10 ne'e mak akontese ou hahalok ida ne'ebé sai husi koridór ne'ebé Liga Leri hakarak ne'e. Signifika sira mós haremata ami-nia kontratu. Oke. Oke. Nune'e ita-nia programa mós besik atu remata ona, ita halo konversa badak ida. Karik liafuan menus ruma importante ba ita-nia alumni sira, no mós sira ne'ebé karik agora sei nafatin ho ita, saida mak sira presiza atu iha sira-nia fuan durante 2023 ba oin. Hanesan fashion designer ida, no hanesan na'in ba ajénsia Lita Gallery, model management. Mai ha'u maka ser modelu tenke aprende liután. Tenke hetan referénsia barak liután atu bele kompete iha mundu internasionál. Labele patah semangat, tenke ser esforsu maka'as, no mós duni imi-nia mehi. Ya, no mós ha'u hakarak hatete katak oportunidade ita mak halo. Se ita la buka, oportunidade la mai. Ida-ne'e mak ha'u-nia mensajen. I no mós ba timoroan sira ne'ebé karik interese atu tama iha mundu model, liafuan ruma ba sira. Husi Lorosa'e to'o Loromonu, ha'u sente ema barak koñese kona-ba model. Só ke hanesan ha'u hatete katak oportunidade mak ladún barak. Entaun, liuhusi ha'u-nia atividades, no kolega sira seluk ninia konseitu atividades, ida-ne'e suporta ona sira. No fiar katak liuhusi atividades ne'e bele dudu sira-nia mehi sai hanesan model, bele ba oin liután. No hanesan ha'u hatete, keta haluha atu aprende beibeik. Ya, obrigadu barak ba mana Lita, ba ita-nia prezensa estúdiu Mini Televizaun Timor Post live streaming. Ami-nia konversa badak ida-ne'e sei loke tinan 2023, ho ita-nia programa sei tuirmai ita sei iha tempu tan atu konvida mana Lita mai iha estúdiu ne'e ho asuntu ne'ebé diferente, karik ita bele konvida mós ho nia model sira mai ne'e atu ita koñese besik liután sira iha programa tuirmai. Obrigadu barak dala ida tan. Telespetadór sira, hanesan ohin mana Lita dehan katak mundu model agora iha mundu, la'ós de'it iha mundu liur maibé Timor mós iha ona. Importante liu mak oinsá timoroan ida iha kapasidade atu bele entende kona-ba model, no mós iha kriatividade atu bele tama iha mundu ida-ne'e, mós iha inovasaun atu bele tama iha mundu ida-ne'e. Sei kontinua asiste timoroan sira, i ita hein katak 2023 mana Lita bele reprezenta dala ida tan Timor-Leste ba mundu, liuliu sei partisipa festivál ida iha Turki, no mós nia model sira sei partisipa festivál ida iha NTT Indonézia iha fulan Marsu tuirmai. Obrigadu barak ba ita-nia atensaun. Ita sei hasoru malu fali programa tuirmai nafatin, ha'u Otélio. Kalan di'ak.